Ассаламу алейкум, гьуьрметлу аялар. Къе чна чи рикӀ алай лезги тарс кьиле тухуда. Балаяр, тарс башламишдалди заз куь гуьгьуьл ачух хьун патал, патав гвай юлдашдикай са хъсан гаф лагьана кӀанзава. Виридалай хъсан дуст. Виридалай акьуллу дуст. Виридалай неин. КӀеве атайла куьмек гудай дуст. Къуватлу дуст. ЧӀуру сагъ. РикӀиз шадвал. Акьуллу дуст. Къуватлу. Балаяр, чахъ виридалай багьа пуд затӀ ава. Ам сад ватан, сад диде, сад жуван хайи дидедин чӀал я. ЧӀал квадармир, миллет квахьда. Ам квахьуникай хиялдач, чи хазина, девлет квахьда, бубайри чаз гьалалдач. Балаяр, французрин тӀвар-ван авай педагог Жан-Жак Руссоди икӀ лагьанай вичин юлдашриз: Заз писзавайла, зун начагъзавайла, зун сагъ хъхьунихъ умуд кумачирла, зун чуьлдиз акъуд. Заз зи ватан акурай, заз акваз-акваз хъсан жеда. Балаяр, куьне фикир ганатӀа, ина акъудна кхьенвай гафар ава. Заз куьне гьа гафарал суалар эцигна кӀанзава. Нигай жеда? Заз писзавайла. Мус писзавайла? Зун начагъзавайла. Мус начагъзавайла? Лагь кван, Асия. Зун гьикӀ сагъ хъхьуник умуд кумачирла? Зун чуьлдиз акъуд. Гьиниз акъуд? Чуьлдиз акъуд. Чуьлдиз акъуд. Лагь, Гуьлпиче. Заз акваз-акваз хъсан жеда. ГьикӀ акваз-акваз? Заз акваз-акваз хъсан жеда. Балаяр, куь фикирдалди, и чна эцигай суалар предложениедин гьи члендиз хас я? Лагь кван. Обстоятельстводиз хас я. И суалар чи предложениедин член тир обстоятельстводиз хас я. Балаяр, стхадал предложение ава. Нигай квевай разбор ийиз жеда и предложение, предложениедин членриз? Къарагъ, Гуьлпиче. Багълара, никӀера, салара, заводра, виринра аялри кӀвалахзава. Вуч ийизва кӀвалахзава? Сказуемое. КӀвалахзава ни? Аялри, подлежащее. КӀвалахзава гьина? Багълара, чкадин обстоятельство. Салара. КӀвалахзава гьина? Заводра. Гьина? Виринра. Ибур вири жезва чкадин обстоятельствояр. Балаяр, чна алатай тарсара предложениедин кьилин ва кьвед лагьай дережадин членар чирна. Гьихьтин предложениедин членар квез чида, кьилин предложениедин членар? Лагь кван, Зарина. Кьилин членар, подлежащее, сказуемое. Куь фикирдалди, къенин тарсунин тема квекай жеда? ТӀвар гьим я? Къенин чи тарсунин тема обстоятельство я. Тарсунин мурад: кьвед лагьай дережадин членрикай авай чирвилер деринарун, аялриз обстоятельство гьихьтин предложениедин член ятӀа чирун, кьатӀун зигьин артухарун, хайи чӀал кӀан хьунин, ватанпересвилин гьиссер кутун, чирвилер артухунин жигьетдай цӀийи метлебар вилик эцигунин гьевес кутун, дестейрикай ибарат къугъунра, гьуьжетра иштиракиз вердишарун. Исятда чна чирвилерин зимбил къайдада квез обстоятельстводикай гьихьтин чирвилер аватӀа ахтармишда. Чирвилерин зимбил къайдада, балаяр, куьне кӀвалахдай вахтунда инал суалар ганва квез. И суалриз жаваб инал куьне я эхь, я ваъ жаваб гун лазим я. Лазим чкадал куьне эхцигунин лишан эцига. Гила куьне куь кӀвалах патав гвай юлдашдив гице. Ахтармиш ая. Эгер куь юлдашдик авунвай кӀвалахдик са гъалатӀни квачиз хьайитӀа, вад эциг къимет, эгер кьве гъалатӀ кваз хьайитӀа, кьуд эциг, Эгер пуд гъалатӀ кваз хьайитӀа, пуд эциг. Балаяр, обстоятельстводикай авай чирвилер чаз артухарун патал чна исятда куь вилик квай ктабра обстоятельстводин тариф ганва. Ахъая ктаб. КӀел кван тариф. Гуьлчегь. Обстоятельстводи сказуемыйдалди лагьанвай кар, агьвалат, гьерекат жезвай тегьер, вахт, чка, себеб, мурад къалурда ва гьикӀ, гьина, мус, вучиз ва маса суалриз жаваб гуда. Адет яз обстоятельство глаголдихъ, причастиедихъ ва деепричастиедихъ галаз алакъада жеда. Чпин мана-метлебдиз ва гузвай суалдиз килигна, лезги чӀала обстоятельство яз са шумуд жуьрединбур ава: кардин тегьердин, мураддин, вахтунин, себебдин, чкадин. Чухсагъул. Балаяр, инал обстоятельстводин жуьреяр ганва. Чна са-са жуьредихъ галаз чун таниш жеда. Умрият, кӀела кван сад лагьай жуьре. Кардин тегьердин обстоятельство. ГьикӀ, гьи тегьерда, гьи саягъда суалриз жаваб гуда. Гадаяр ва рушар шаддиз къугъвазвай. Къугъвазвай гадаяр, рушар гьикӀ? Шаддиз. Ацукь, чухсагъул. Кьвед лагьай жуьре кӀел кван, Гуьлчегь. Мураддин обстоятельство. Суалар: вучиз, вуч мураддалди, вуч патал, куьн патахъай. Аялар булахдал фена вучиз? Яд хъваз. Яд хъваз. Ацукь. КӀел кван, Гуьлмира, пуд лагьай жуьре обстоятельстводин. Себебдин обстоятельство. Вучиз, вуч себебдалди. Чун экскурсиядиз фенач вучиз? Гьава серин хьуниз килигна. Гьава серин хьуниз килигна. Ацукь, чухсагъул. Асият, кӀела. Чкадин обстоятельство. Суалар: гьина, гьиниз, гьинай. Месела, хуьре зуьрнедин ван хьана. Гьина? Хуьре. Вахтунин обстоятельство кӀел кван, Имран. Вахтунин обстоятельство. Мус, гьи чӀавуз суалриз жаваб гуда. Гатфариз дагълара гзаф хъсан йикъар жеда. Жеда мус? Гатфариз. Гзаф хъсан йикъар жеда мус? Гатфариз. Чухсагъул, ацукь. Куь вилик тапшуругъ ква. И текстинай гафар катнава. Чна абур чкайрал хкун лазим я. Куь вилик квай чарара кӀвалах ая, балаяр. Кухтадай гафар чна ганва. Чна кӀвалах ахтармишин. Сад лагьай предложение кӀел кван, Имран. БалкӀанар вири санал катна. Вири санал катна. Умрият, кӀела. Эминхуьре Етим Эминан музей ава. Чухсагъул. КӀел кван, Гуьлчегь. Къе вун фад хтана. Къе вун фад хтана. КӀел кван, Гуьлмира. Алиди мажиб патал кӀвалахзава. Так, хъсан я. КӀел кван, Зарина. Дишила кӀвачел акъваз жезвачир. Дишила кӀвачел акъваз жезвачир. Айшат, кӀел кван. Мусади заз пудра зенг авуна. Мусади заз пудра зенг авуна. Мурад, кӀела. Завай хтадай ктаб аватна. Завай хтадай ктаб аватна. Ахтармишин чи кӀвалах. Дуьз хьанваз хьайитӀа куь кӀвалах, вири гафар куьне дуьз эцигнаваз хьайитӀа, балаяр, къиметар эцига. Са гъалатӀни квачиз хьайитӀа, вад эциг, кьве гъалатӀ кваз хьайитӀа, кьуд эциг, адалай артух гъалатӀар кваз хьайитӀа, пуд эциг. Чна исятда са гъвечӀи проектни кӀвалах тухуда. Куь вилик обстоятельстводин жуьреяр къалурнавай чарар ала суалар галаз. Куьне, балаяр, предложенияр жуьрейриз килигна патав эцига. Эгер куь жавабар гьазур яз хьайитӀа, чна и дестедин кӀвалах муькуь дестедик ахтармишиз тада. Ахтармиш хьухь, балаяр. Лагь Вахъ, Гуьлпиче, ви фикирар. Аялди тадиз къарагъна дидедал гъилер яргъи авуна. ГьикӀ тадиз? Им кардин тегьердин обстоятельство жезва, ибур мурадалди эцигна, ина гъалатӀ ква. ГъалатӀ ква. Квез гъалатӀ жагъана, балаяр? Килиг кван. Чаз гъалатӀ жагъанач. Квез гъалатӀ жагъанач. Яз хьайитӀа, чи савадлуриз вад къведа, камаллуриз кьуд къведа, дестейриз. Гила, балаяр, чна ахтармишин чи кӀвалах. Чна са гъвечӀи ял ягъин. За квез подлежащийдин суалрин тӀварар кьурла, куьн къарагъда. Дополнениедин суалар за квез гайила, куьне эрчӀи гъил хкажда. Определениедин суалар гайила, куьне чапла гъил хкажда. Обстоятельстводин суалар гайила, куьне кьве гъилни хкажда. Сказуемодин суалар гайила, куьн ацукьда. Вуж, вуч, ни, куь. Нин, куьн, нив, квев. Гьихьтин, гьи. Мус, гьина, вучиз. Вуч ийида, вуч авуна. Чухсагъул, балаяр. Чна чи кӀвалах давамар хъийида. Чна обстоятельстводикай чирвилер къачуна. Исятда хабар кьада, зун гьахъ яни, тушни квез чир хьун патал. Квез чидани? Обстоятельство предложенидин кьилин член я. Обстоятельство предложенидин кьилин член туш. Куьн рази яни, балаяр, Умриятахъ галаз? Обстоятельство предложенидин кьилин член туш. Кьвед лагьай предложенидиз фикир це. Обстоятельство сказуемодиз талукь яни? Лагь кван, Валида. Обстоятельство сказуемодиз талукь я. Обстоятельство сказуемодиз талукь я. Ацукь, чухсагъул. Обстоятельствояр анжах наричийрикай жеда. Лагь кван, Гуьлчи. Обстоятельствояр анжах наричийрикай жедач, абур причастийрикай, деепричастийрикайни жеда. Деепричастийрикайни жеда. Хъсан я. Обстоятельстводиз вири кьве жуьре ава. Лагь кван, Асият. Ваъ, обстоятельстводиз вири вад жуьре ава. Обстоятельстводиз вири вад жуьре ава. Чухсагъул, ацукь. Наричие ва обстоятельство кьвед лагьай дережадин членар я. Предложенидин кьвед лагьай дережадин членар я. Наричие? Наричие кьвед лагьай дережадин член жедач, амма чӀалан пай я. Ам чӀалан пай я. Чухсагъул, ацукь. Балаяр, чна исятда ифей стул къайдада кӀвалах ийида. Чи кьве дестедикай экъечӀда са аял, ацукьда инал, стулдал, муькуь дестеда авай аялри пуд суал регьят суалар гуда, пуд суал четин суалар гуда. ЭкъечӀ кван, куь дестедин кьил вуж ятӀа. Подлежащее кьвед лагьай дережадин член яни? Ваъ. Предложенидин член квез лугьуда. Гьихьтин вичин са тайин мана авайла, гьихьтин ятӀани суалдиз жаваб гудай гафариз предложенидин член лугьуда. Сказуемое квез лугьуда. Шейинин гьерекат къалурзавай, маса гафарилай аслу тушир члендиз сказуемое лугьуда. Дополнениеди гьихьтин, гьи суалриз жаваб гудани? Ваъ. Чухсагъул, вуна вири суалриз жаваб гана, ваз вад къвезва, ацукь. Сказуемое кьилин член яни? Сказуемое кьилин член я. Определениеди мус, гьина, гьикӀ суалриз жаваб гудани? Ваъ, ахьтин суалриз ада жаваб гудач. Подлежащее кьилин членрик акатдани? Э. Определениеди гьи суалриз жаваб гуда? Гьихьтин, гьи, нин, куьн определениеди суалриз жаваб гуда. Чухсагъул. Исятда чна са гъвечӀи яратмишунин кӀвалах тухуда. Балаяр, гьар са инсандиз вичин ватан ава. Чахъни жуван хайи хуьр ава. Инал сад лагьай десте савадлубуру «Зи хуьр» тӀвар гана са куьруь ихтилат кхьида. Хуьруьн тӀвар, чи хуьруьн тӀвар, хуьруьн тӀвар гьикӀ арадал атана, чи хуьре авай хъсан чкаяр гьибур я. Виридалайни хъсан чка гьим я? И пуд лагьай суал: балаяр, куь мурадар гьихьтинбур я? Чи хуьр хъсан хьун патал авайдалайни. КӀвалах ая кван. Кьвед лагьайди сифте камаллубур жуван дустуниз са гъвечӀи телеграмма, чар кхьида. Гьуьрметлу дуст, къе тарсуна маса хабарар гуз хьайитӀани, аваз хьайитӀа куь хиялда, кхьихь кван, чна ахтармишда, кӀвалах ая. Сифте чна савадлубурун дестедин кӀвалах ахтармишда. КӀел кван. Къарагъ. Зун Сийидхуьре яшамиш жезва. Чи хуьруьн тӀвар Саидкент я. Идалай вилик пуд стха авай: Кьасум, Али ва Сийид. Сийид стхадин тӀварцӀиз килигна, чи хуьр Сийидрин хуьр я. Чи хуьре юкьван мектеб, хуьруьн библиотека, медпункт ва аялар машгъулардай парк ава. Виридалай хъсан чка чи хуьре парк я. Зи мурад ам я хьи, чи хуьре цӀийи мектеб ва аялрин бахча эцигун. Заз зи хуьр гзаф кӀан я. Чухсагъул. Гила чна камаллу дестедин кӀвалах ахтармишда. КӀела, Гуьлмира. Гьуьрметлу дуст. Гьуьрметлу дуст. Къе лезги чӀалай чна ачух тарс тухвана. Чи школадиз мугьманарни атана. Чна лезги чӀалай обстоятельстводин темадай тарс тухвана. Чаз обстоятельстводикай цӀийи малуматар чир хьана. Заз и хьайи кӀвалахрикай ваз хабар гуз кӀанзавай. Чухсагъул, аферин. Исятда, балаяр, чна къе чна тухвай тарсуна вуч чир хьанатӀа ахтармишда. Квез къе тарсуна вуч чир хьана? Лагь кван, Гуьлпиче. Заз къе тарсуна обстоятельство ва обстоятельстводин жуьреяр чир хьана. Аферин, ацукь, чухсагъул. Квез тарсуна виридалай вуч бегенмиш хьана? Лагь кван, Марият. Тарсуна виридалай заз ифей стул бегенмиш хьана. Ифей стул бегенмиш хьана. Заз къе тарсуна яру тух бегенмиш хьана. Яру тух бегенмиш хьана. Лагь кван, Гуьлмира, ваз вуч бегенмиш хьана? Заз къе тарсуна чна кхьей гьикаярикай бегенмиш хьана. ГъвечӀи суьгьбет бегенмиш хьана. Сая, ацукь, чухсагъул. Квез тарсуна гьихьтин четинвилер гьалтна? Лагь кван, Марият. Тарсуна обстоятельстводин жуьрейрикай заз четинвилер гьалтна. Лагь кван, ваз гьихьтин четинвилер гьалтна? Чаз тарсуна четинвилер гьалтнач. Вал четинвилер гьалтнач. Мад четинвилер гьалтай аялар авани? Авач. И къе чна тухвай тарсунин материал квез бегенмиш хьанани, хьаначни? Лагь кван, квез хкажай куь вилик квазва чарар. Бегенмиш хьанваз хьайитӀа, хкаж кван яру чар. Сая. Чухсагъул. Къе чна обстоятельстводикай цӀийи чирвилер къачуна. Заз куьне кӀвале обстоятельстводин жуьреяр ишлемишна, хуьруькай са куьруь суьгьбет кхьена кӀанзава. Балаяр, куь иштиракуниз килигна, заз къе тарсунин куь къиметар лугьуз кӀанзава. Къе хъсан иштиракна Гуьлмиради, Гуьлпичеди, Умрията, квез за вадар язава, балаяр. Асиятаз, Айшатаз иштиракуниз килигна кьудар язава. Квез чухсагъул. Сагърай, балаяр, къе чна тарс кьван.